1, 2, 3, go. You like that lang, pay lang ka, magpay lang ka. Ana, ha. Ayaw pabali. Ay, si tita na lang magpay guro. Si tita na lang para diri lang man, ikat lang man nato iyang face. Pag smile like this, oh. Smile lang ha. Yeah. Idaw pagamay ang pay ate. Para kita yung nawong. At ay, anak lagi diri ba kay? Dili naka-side view man ka. Side. Ayaw pag side view. Front. Later pa man ta mag-side. Ana ha. Gunit gamay, gunit ano sa. Just look here. Look ha na ha. Wait sa. B, atik-atik lag hold sa paypay. Can you please hold the paypay? One lang. Here. Here ka. Here. Gunit ana. Gunit. Watch diri. Gunit. Watch diri. 1, 2, 3, go. Tanaw diri. Mano to ate? Mano to, transition na. Ano muana na siya. Minsan nyo ang may likha. Ay, dapat idiretso na tag anak te para nice ang transition. Ay, kay kung katumanggod ang pangit manggod siya kung mag-ato pa siya niya. So, Di kan siya nagpaypay. I-up lang. I-up lang yan. Oh, yan na lang. Ha? Again. Ipaypay tapos i-up. Tapos diri ka pag hold kay para na kay naman ang kamay ni tita diri. Ay, Hoy, diri. oo. Bibi. Binaw ba? Gunit kay tita. Just follow tita ha. Diri ka mag-smile. Ayaw kay tita Hani. Dili man kamera si tita Hani. Hoy, dili kamera si tita Hani. Tito Dili tanaw. Smile ha, smile. 1, 2. Ayaw, do not hold the konti. Anak ni tita na. Yeah. Hoy! Smile na, Ayaw smile. i-hold. Ang one lang ang i-hold. Sige. Smile diri. Look diri sa... Look na. Look diri. 1, 2, 3, go. Dili, anak. Wala pa, magpaypay pa. Paypay pa man. Mag-like this at smile ka, okay? I-up lang ni tita, dali na ka mag-stop, okay? Okay? One lang. Follow lang, follow. Gunit tita. Feeling ako behind the scene puro ato ang ipakita lang ron ng anak ba? Smile na. Ayaw pangog mo ba? Okay, 1, 2, 3, go. Smile. Ayaw ato tita. Itabuni yung nawong. Karang, di ayaw anak, anak diri sa side ka, side. Anak, side. Kaya para ang inig-transition. Ay, transit ko. Sige. 1. Okay, 1. Smile na, tanong na dira. 1. Taro nga mong. Dili mo naman kita, tanong. Dili. Cut lang ako siyang face. 1, 2, 3, go. Ayaw, tabuni. Jud yung nawong at titabu. Ana, kato jud. As in tabunan. Ana. Para ang transition kay mo kuan ba mo gawas yung mo. Okay, 1. Smile na ha. 1. I don't know how. Sana. I don't know how. Tabunan ito. Tabunan ito. Okay, one more. Last one. Ayaw, sige lihok ba kay para matarong ni Tita Hani. Ay, ganda mo cellphone natin kay para ako na lang para ma-assist yun mo siya tarong. 1. Hindi ka mga ganit. Smile. Smile lang. Diri smile ba? Tanaw na there. Diri smile. Diri sa camera. Na. 1, 2, Wait, 3. Na. Alo, hold on ni mo ay. Kumula lagi ka sa steps nila. Sunod. Ito, ana man to. Or pag mag-ana na, mo-ana na siya. Nanay make-up. Ay, okay. Pag inig-ana, no. Nanay. Nana naman siya make-up after. Nanay siya. Pero before magsugod sa second clip kay Nadja pa paana. Pero nanay make-up. Iyahang ano ba, sa clip, no? Ay, sa Tapos first sa clip sa kay. boss,
Kay first na to paana. Oh, So, paana na. unsay Sa second video, sa second clip kay na Japanese pas paana na para marag motunong gud tong sa first para sa natong last. first na to. Tapos mo ana na tas na siya make-up. Sige. So, make up na to make-up siya. na ni. Ay, dili pa napa man toy plain lang dara tong before good mahuman. Kato lang sa i-take sa nato tong asa to. kato sa. Na may make-up. I-add to sa diri lang. Oh, kana. Ay, kumakaway. Oh, kana. Mo ana siya. Sige, be. Be. Mo kanta ako na kanta Maya kay Ay, ano na lang ate, bulak na lang iya ha ate be. Kay ang kanang kamot dili din na maano. Tapos pakawaya lang siya. Kani siya hang Kanang murag ano ha lang ba para murag i-transition na nato niya na ang bulak. Ipaduo lang diri sa cam ha. Paduo sa camera. Paduo sa camera ha. Ay, dapat wala di ay no. Ako'y kanta Maya. Ay, kamot na lang, guro. Pwede man po siya. Kumaka. Sige, Duha. pwede rapod. Pero nga, ganay mo ang flower like that. Natawag Oh, ana. Tapos iana ni mo sa cam ha. Ana. Tapos imong one hand, Maya, other hand kay mo, wave ka like this. Like that. Ibutang sa cam, butang sa cam. Ako na lang kanta Maya kay. Kumakaway. Yan na Maya. Diri ate, sulod gud ihang kamot sa cam ate. Tabuni imong face. Ay tama, wala di pa tabunan dapat ni imong face. Ana ha. Dara Maya, Ana, stay ha. sa. Stay lang, stay. Tapos kumakaway ka ha. Okay, wait Stay. lang. Do not move. Ana ha. Kumakaway. Sige. Ana ha. Kumakaway. Kuhaon ni mo. Mag-listen. Kuhaon ni mo. Get your hands. Okay. Get your hands. Pag mag-sing Near na sa si imong- Tita Maya kay. Ana oh. Like this oh. It is Face ha. ha, okay? Okay. Like that. Sige. Okay, balik. Sige, balik. Ayo, ana, not like that. Like Baba. this, kay para ma-cover imong face. Okay. Like that, para ma-blurry imong face. Not like that. Okay, Okay, one, two. No, do not move. Okay, Ana, good, i-down ko na imong face. Ngano mang smile na again, sana. Ana ha, ana, that one. 2, 3, go. Kumakaway. Let's go. Nice one. Paita. Paita. Mapili na ako behind the scene ready na itong ma-post. Ano ba? Sige, let's go naman. Next na. Mag-makeup na ate. No. Makeup na. Throw. Kay butang na to na si Mia. Ay, doon si transition sa katong kumakaway. Yung naman, Sige asa na, naman tong flower? Flowers. Again, one more. I-guide lang gud yung kamot ate. I-guide lang para kay half lang man jud atong kuhaon saya. Nawong lang man jud atong kuhaon. Ay, kanang diri ra man jud atong kuhaon. Ana ra man gid atong kuhaon diri. Diri ra man gid akong kuhaon. Trit. Ayo ana pagunit kay maglisod ta ana. Ana. So, kumakaway. Like this, Maya. Buni sa imong face. Like this, Maya. Look, tita. Ana ha. Look, tita Maya. Kumakaway. Sige, ikaw. Kumakaway. Naman to yung Ay, slow lang. Slow lang imong like this after wave. Pwede ra man nimo gunitan ate basta dili na makita na murag ma-half na gani jud sa iyo. Dire. Okay na. Kasama pwede dire. Diri ra man diri ra man ako itatong man ako. Sayang. Sige na. Let's go. Sige. Para di na ka makapoy. Sige. Tarong na sa imong hands. Ambi ba yung ano diri? Ana. O gani, sige na kay para di na ka makapoy. 1, 2, 3, go. Ay, wala ito. Wala pa. Ana. Like that ha. Wait. Ikaw na. Again. Dili tumawa. Kumakawa. Sige, let's go. Sige, again. Sige la. Sige. Ibutang ang hands. Sige. Sige na. 1, 8. 1, 2, 3. Yan na sa imong face. Sige. 1, 2, 3. Kumakaway. Wait. Ikaw na na. Again. Sige, let's go. Sige. Sige na. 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 Sige na
I-down na ang ni. flower. Pag mag-sing na si tita, i-down na ni siya, tapos wave na ka, okay? Sige, Okay, sige. Up. 1, 2, 3, go. Down ang flower. Look na diri. Here na, look. Sige, Look na mag-sing si diri. tita. Si mami mag-instruct ha. Okay. Sige. 1, 2, 3. Sige, butang sa flower. Butang flower. Na. Okay, 1, 2, go. Down ang flower. Then hi. Hi. Then like this. Oh. Okay naman to, tita. Kita ko at least. Pas-pasra ka ba yung last? Sige lang, ako lang. I-edit lang nato to dito. I-edit lang nato to dito nga ihinay. No. It's okay naman. At least. Okay, Ay, okay. pabahala na Let's to, go tita. na, let's Sige, go. next na. Let me out. Let me out Makeup na ta. here. Kasi pinakauna nga makeup ito, ate. So, yang... Let me 1, 2, 3, go. Ay, anak day. Anak, tapos mo anak na pod. Ah. Sa second Ay, na. di ba, asa ta ganina? Paubos, pataas. Pataas. Pataas, so dapat paubos ta karon. I didn't get Ay, the pa. flower. Oh, bana, paubos ta. Dali, be! Be! Unya na ang flower. Uy, tama na. Isa pang kalula na ba? Nahurot na lang yung flower doon. Hindi, guniting paypay na lang, be. Guniting. Hey, pikas ka mo. Other hand. Sige na. Hindi, this one. 1, 2. Sige, 1, Makita ko 2, 3. Makita Dapat ba, makita te? ang imong face. Hoy! Pag kuyo sa... Usa man. Ana, ha. Diri tanaw. Na. Ana. Murag 1 second raman nato na. Okay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, pack. Ana. Smile yan, na. Smile pa. Okay, 1, 2, 3. Ate, dapat tabunin jud yung nawong kay para dili makuha tong sunscreen nga kon. 1, 2, 3, go. Na. Okay, next. Other side. Other side. Pinaka-transition dito. Up na pod ang Tapos, pa-up na pod ang ano. Flower. Okay. Hoy! Ay, kalagot siya Dali na. dahil. Okay, smile. Wala na. Natabunan si Mungkir ang sunscreen. Screen. Ayun na. Look at sa side ha. Pero smile. Tanaw, Japon ka Oh. sa... Tanong sa Cam. cam. 1, 2. Pero mong face na sa gilid, Maya. Maloy sa pang. Anong pan? Love you. Love you too. Mm. Sige na. Five. Kauy. Ulitin na. Sige na. Tanaw, look at sa camera. 1. Huy! Tanaw na diri. Tanaw mo. Smile ha. One. 1, 2. Ayaw diha pagunit diri. Down pa. Down pa. Down sa mo hand. Ana. 1, 1, 2. 3. Smile. Mas masa. Ana. Very good. The next. Unsa sunod natin? Ay, isa pa ate. Isa buka ni. Pag kita para makapili ta ate. Lima yan. Sige na. Huy! Okay. 1. Down pa yung hands. One. Down pa yung hands. Down Dali pa na yung ba? hands. I don't. Dili Dili ka na isa. Down pa. Down. Dili. Here. Go nito here. Ana. Okay. Smile na. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, go. Smile. Look at Here, here. look. 1, 2, 3, go. Isa pa, Again ate, pa. isa pa. Tabuni jud yung face. Okay, 1, 2, 3, go. Na! Smile. Look dito. Look diri. Look. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tanaw diri sa cam. Tanaw diri sa camera. Smile, Smile ha. 1, 2, 3, go. Ana, very good. Next. Say next ate. Not Clean up now. Ah. Please. Huh? Please not next. Not next. Because I'm not doing my 4. Clean up na. Ay, ano, maana na siya, oh. Dadahan na. Maana siya sa cam. Pero wala na siya isa, wala na siya isa. Wala ka na, Ah, na. maana na siya, maana. Do I marry? Yes, Maya. So, tarong okay. Hey, flower. Bukusan na lang nato sa siya. Murag. Murag, di na mauwa ko. Windy. Oh, it goes round. Windy. Smile ka doon. Tas, after ako i-up may mo, anak ka sa camera o sa app ni mo. Anak ka, Maya, oh. Ana, Like ana ha. that. Okay? Sige. Pero slowly lang, ha? 1, Dili. Okay. 1, 2, 3, i-down. Ay, pa-up Up ito. man to. Ay, pa-up eh. Yes, sab, Okay. sab. Slowly 1. lang imo ana ha. Smile sa smile tapos like this. Smile sa smile. Ana, Smile then tapos open. ana na. Later na mag-open. Okay. Sige, one. Ganit niya. Sige, 1, Sige, 1, 2, 3, go. Smile, open. Ay, dapat i-cover imong face. Again, dapat like this.
Cover your this, face Maya. like this. And baliktad. Pa outside I like ka. this, Maya. Like this, Maya. No. Yan na, Like Maya. that, like that. Ah, Very na, good. na. Again. Yeah. One. Ano ba to? Like that. Wait sa. One. Ganit pa here. Ganit pa. One, two, three, go. Like that. Then Smile. smile sa. Smile sa. Wala pa. Wala Smile pa. pa. May One, two, 3, go. Smile. Smile sa. Smile Smile sa. sa. Mommy will say smile Up, pen okay. like that. Okay? 1, 2, 3, go. Smile. Smile. Ay, smile lang. Smile sa lagi. Slowly Smile lang first. sa. Smile Okay. first. 1, 2, 3. Ganit pay. 1, 2, 3, go. Smile. Smile. Diba, alam mo, anak. Uy. Pero Igay na lang, Jude. yan na. Dapat Maya, iba. like this. Sige. I-up. I-up, hands. ipantay sa imong face like this. Oh, tas like this. Oh, na. I-up ha. Up ha. Gali. 1, 2, 3, go. Smile. Smile sa. Smile sa. Kadali. Smile sa. Mag-tell lang may Okay, mag-i-up okay, may again. Yes. Eh, smile lang sa, Jude. Smile, sige. Smile sa, Ayan. smile. One, Smile sa ba? 1, 2, 3. Smile. Tapos Open. Up. Up. na. Oh, then open. Very good. Again, one more. Last Last one na. Hapit na. Sige, dili ka maka-phone. Sige. 1, 1, 2, 3, go. Then open, up, open. Okay, very good. Nice. Okay, next ate. Kita ha. 1, 2, 3, go. Pitong Open. libo, ang smile, like this. ginawa. Like that. this, Sige lang, it's okay. Sige, one more. Again. Sige, one Like more. this, smile. Sige na. Wait na. Sige na, hapit ka kay mag-dress na ta. 1, 2, cover ya. 1, 2, 3, go. Pitong libot ko lang ginawa. It's okay na. Then, Okay. sana Clean sa na sunod siya, ate. Clean na. How we get out this? Hiyas na. I like this. Hindi kayo magbutang na tagka itong Eyeshadow. eyeshadows. Yeah. Makeup. Give it up, gani. Gani. Okay, Sige, 1. one. 1 na siya, te. Sige. Pitong libot ko lang Like this ginawa. like this. Like that ha. Tapos like this. 1 lang. Ay, no. 2. Then Smile sa 1. ka Maya, okay? Smile, Like this, smile lang Do ha. this one like this. Like this. No, Pikas, like this. pikas. Like this. Ana. Like this. No, cover your face. Like Oh, that. Okay. 1, 2, 3, go. 1. Then Yes, 2. na. Ana. Again. Okay, One smile, more. smile. Okay, mabutang na tag eyeshadow. 1, 2. No. Like this. Like Sige. this. 1. Okay, 1, 2, 3, go. 1. Then, Mga hiyas na. ay, pa-down na lang siguro, no? Para masayon sa iya. Sige. Pwede. Sige, be. Okay, 1. Again. Down na lang ha. Down like this para mas easy. Okay, Okay, 1, 2. No. Sige na, para mas easy. Igay rin na lang gud yung kamot ate kay para kuan. Sige, ito te, anak na. Ali, give me hands. Anak ba to? Tapos, anak. Anak Maya. Pero makita mo gud imong Tapos, kamot. Ana. Ana, Okay. Ana. Pero, only your one eye. Like here, Ana. Ana Okay. ha. O pero tanaw diri sa cam. Sige kay magbutang na tag kanang eyeshadow. Di ba naman Okay. mga daghang ano ate no? Panamoy daghang anang Ay. ato anak kanang brush. Eyebrush, Ana. Wala akong kita ng brush mo. Why did I be hurt? Dili mo gud hurt. 1, Okay, 2. one. Ana, To may- ibaba imong feet. Ana, Maya. I-cover your face. Ana, sige ito. Dili, Ana. Ana, dahil. Ana. Like this. Ana. Okay, 1, 2, 3, go. Then 1. Yes. Oh, nice. Okay, let's put something in your eyes. What's it? Lalaban. 3. 2, 3, go. 1. Okay, good. Okay, one more. Slowly pa. Wait, one more. 1, 2. Smile. 1, 2, 3, go. 1, 2. Okay, 2. Next. Yes, next. Here. I don't want that. You're so pretty, Maya. I like your makeup. You know? I don't like it. Ayaw ganig mo para okay lang ang makeup. Hindi masulod sa eyes. Okay, close your eyes. No. A little bit lang. Na. So pretty.
Pretty, Maya. Oh, you're so beautiful, Maya. I like it. You're so One more pretty. pa. You look like a princess na, Maya. Princess Okay, Maya. good. Next one. Transition na po. Like this here na po. Here lang. Kung sa'yo sunod ka Wala. natin. Ano na lang kaning blush na te. Blush mo. So, usay sunod na transition niya. So. Ay, gitabunan Dagat. niya po niya. Dili pa tabunan pa man siguro niya dyan. Ang kating ana. Oh, nang double naman. So, ano? Be, Maya! Like this. Like this, Tapos then like ano. this. Ha? Okay, one. Uy! Lang dagat. Sige na kayo, mag-necklace na ta. Mag-necklace and everything. Ako na like kanto Maya. Sige. Like this. One. And two. No. One. Two. Okay. One. Two. Okay. Again. One. Two. Three. Go. One. Two. And okay. One more. One more. One. Two. Three. Go. One. Two. Wow. Nice. Okay. Sa sunod ate. Dari sila ko de. Dagat na to itong. Di ba naman na naman mo. More. Masaya. Mag-smash na siya dagat. Ay, utangan na natin siya mga burluloy na. No. Ah, pwede na po. I want to. Na naman siya burluloy po te. Pag after ana, transition na po para pang ana. Tapos turn na siya yung mga Talo accessories. na po yung kuan mo. Hindi. Okay. Para unya, kuan na to, ilisa na to lain nga. Dalat mo si. Okay, wala na. Ana na po siya te. Turn na siya burluloy. Minsan na to ang asa na to dati. Great. Asa to mga burluloy na diyan? I don't know what this is. Escape. Escape. Let's escape. I was mama. One, two. No, do this. Sige. Tayo this. Ate, tatarungan ko diyang kamot. Ana. Tapos, smile na, smile. Like that. Ayaw, ana. Like Tara this. na, smile. Apa. Ana. One, two, three, open. Sa Open. malusutang dagat. Ana. Again. Ibutang ana like this. Dagat, like this. Dagat. Like Ana. that. Sige, again. One, sige. Up sa. Sige. Yeah. Ay, pagod na dito, ate. Ana. Okay, One, 1, 2. Up. Ana. One, Smile. two, three, smile. Sa malusot lang dagat. Ah! Very good! Ay, sunod na natin. Napusunod. Okay. Ay. Ano na? Sana blush lang dito eh. Blush. Blush. One. Ay, maglisa like this ha. 1, 2, and then 3. Like that ha. No, like this. Outside. No. Like this ha. Para. Sundutin, mami ha. Okay ha. Ay, ito lang. I don't want to. Sige Sige na, na, mag-dress ginapit na. na. Kapit na mag-dress. Sapit na. And I keep doing this. Oh. Yeah. Yeah, you wear that one. Yeah, Well, again. just one. Yeah, Last. yes. Sige. 1, 2. Tarong. No, like this. Straight eh. Okay, smile na. One, 1, 2, two, 3, go. go. Smile. Sa malusot lang dagat. Like this. Again. Again, one more. Okay, 1, 2, 3. Yeah. Sige na. Like this. Like this. 1, Straight. 2, 3, go. Sa malusot lang dagat. Like this. Nasa- Hello! No, Again. Again, one more. Last one. Kaanak po. Last one. 1. 1, 2, 3, go. Sa malusot. Wait, so wala pa. 1. Okay, 1, 2, 3, go. As malusot lang dagat. Like this. Nasa sunod bagari.
Sige, sige. That's good na. Si Mommy na lang mag-edit ato. Sige. I can do the Ito dress. itong ana, tapos pero na siya blush. Sige bang dari anak? Ato bang ate nag-side tarungan sa ate. Kay nag-side view. Anna. Oh, wait lang, mag-wear na po ka na balik. Sige, Sige na. 1. Sige na, smile na dari. Yeah, 1, Okay, like this ha? Like this. Yeah. Wait lang. Oh, like that. Up sa Two. imong hand. Up sa ana. Up lang. Up lang sa ana. Up. Ah. Tas 1, 2, 3, go. At ang bayan niyang napili. Smile. Yeah. Then like this. Do this one. Ana. Okay, one more. One more. Big ana. Ana Ah, like that ha. One more. Para Okay. butangan na kag-crown. Okay, One. Make a crown. Oh, Ah. put the crown. Sige. First na ni, first. Yes, Okay, okay. 1, 2, 3, go. go. At ang bayan niyang napili. Nasa... Ayaw, Pikas. tabunan eh. Tabunan dapat mo mong head. Ah. Ana. Okay, one more. Okay, Watay 1, mahimo 2, kung 3, sa go. wala yun eh. So, 1, kuhan din niya. 2, 3, go. At ang bayan... Ano, sama. Ala, kita rub niya ate. Sige. Ano, sa diri. Pikas, ano, like this. Up sa up. Okay, 1, 2, 3, go. At ang bayan niyang napili. No. Tabuni imong face lagi always. Like this. Na. The Na, smile. na. Like that, ha? Okay, 1, 1, 2, 3, go. Na at ang bayan niyang napili. Smile. Nasa dulo ng... Ano na up na? Hari. Like that. Again, one more. Let's do this one. 1, 2, 3, go. At ang bayan niyang napili. No. Cover your face. Face. Ang nasa dulo Like ng that. bagarit, kay dapat transition na before na to. Back. At ang bayan niyang napili. Nasa... Tapos nanay... Dapat so nasa. Ayan. Sige. Sige na. Hello. Hello. Yeah, Do 1, this one na lang gagad this. Para 1, magka- 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go. At ang bayan niya napili. Again. Doon sa imong face lagi. Like that. 1, 2, 3, go. At ang bayan niya napili. Nasa dulo. Na. Okay, nabot Wear natin. na. Tapos wala na natin Sa pamangapag. Ito na kumain. Ito na lang itong asuka. Let's do smart. Hair lang man. Asuka, Maya. Sa imong hair lang. Ano yun? Like a crown. Ay, duhaan na lang siguro ate. Like a crown. I can. Kailangan mong makeup. Gwapa man ka. I'm the king now. Ay, ban Maya. I'm the ultimate king. Queen. Pagtuluhon ate. Di. Ito ganing nai. Ito ganing star. That's a hit. There's a hit. Butang anak do dati. Ay sa. Ano ko ma-hurt jud ka anak kung kay imo ka man. Ano? Ow. You be. It's rich. Ay siklo. Samat ka dito. Masama igo ka sa hairpin. Huh? Igo ka sa hairpin. Ay siklo pala. Di man ka balimbutan sa akin. Blade na Maya. Ay sa maya. Oh no! Oh, tanawa. Di nag-ayo sige Eh, mo. sige. Be, sa. Be, saan na tita, be? Flowers. Okay, imong crown. Oh. My crown? This is my crown. It's this crown. Diyan ang ato ang siya ang mahimong murag I'm the holder. best king. Ay sa ba? Ay, sa Maya. Much. Yung mag-dress na, tita. Diyos na Sa next lang ano. kami. Ano lang. Cheers. Ano lang. Pero ay dili dapat ka magliho. Ako na, gulit na ako sa ayaw. Ay, nang raman ni mo, ano. 1, 2, 3, go. like this. Nasa dulo ng bahaghari. Ano yung mga... look dito pag after, ana, tas hit her. Ana. Tapos look na po ka diri sa other side. Ana, bahaghari, tas flying kiss na, okay? Ana. Sige, one more. Like this, like this. 1, ay, isa. 1. Ana, saya na sa mong hands. Okay, 1, 2, 3.
Nasa dulo ng bahaghari. Takilid. At iikuan dyan ati. Maniho na lang dyan dito. Sige. Sige. 1. Okay. 1, 2. Sige, 1. Sige. Okay. 1. Pag-ingon ka ni si Tatahanik side ha, side. Watch it to. Ana ha. Sige, 1, 2, 3, go. Uy, ayaw pagtanaw dyan sa pizza. Okay, 1. Ano na, hands, ang Hindi hands. na ka mag-dress na to. Uy, isbog dito. Isbog ko. Okay, isbog dito. Sibog dito. Ana. Ay! Awa. Guba pa na ron ba? Go. 1, 2, 3. Ano yung hands? Ano sa? 1. 1, 2, 3. Ato ba ang tanaw diri sa camera? 1, ana. 1, 2, 3. Nasa dulo ng Watch ito sa bahaghari. Then, Frankie's. Again. 1, 2, 3. go. Nasa dulo ng bahaghari. Again. Be. Pag mo na dito side, dito tanaw ha. Okay, 1. So, Isbog dito. Wala, naanak ka sa tuol sa camera. Dili na na. Okay, 1, 2, Sige, 3, 3, go. go. Nasa dulo ng bahaghari. Then, smile. Dili ka magtanaw, flying kiss. Again. Okay, Last one na. Okay, Kaya sige mag-dress na. na ta. Wait na. Okay, 1, 2, 3. Isbog sa siya. Okay. Dili na dito. Atras. And then, Nasa dulo ng... isbog pa. Isbog pa. Ana. Okay, 1, 2, 3, go. Nasa dulo ng bahaghari. Frankies! Again. Last Last one. Wait na. Mag-dress na ta. Wait lang. Last. Tara natin. Ang... ang clip so pretty. Buklaro ang clip. What's a water world? Pretty kay kamura kag diwata. What's a water world? Look like a fairy, Maya. Fairy godmother. Like that? Look like a fairy. That's not a fairy. A fairy ring. A fairy ring with blue. Oh, tara, kita na. Sige na. Sige na. Ayun na. Ano na yung crown? Down na yung crown. Sige na. Sige Okay, na. 1. Yung mga hands. Ano Like yun? this. 1, 2, 3, go. Nasa dulo ng This side. bahaghari. Frankies! Again, last. Last one. 1, 2, 3, go. Go. Nasa dulo Side. ng bahaghari. Okay, nice. Okay, let's do the lipstick one. Lipstick? I don't like Wake lipstick. up na si Lulu. I don't like it. Wake up na si Lulu. Tapos, kaya't 1,000 kulay ng aakit na. Hapit na, isa na lang, Jud Maya. Ayun, so Mag-dress sige. na ta. Dress na ta. Hapit na, gamay na lang. Magbitbit Awa. og flower, Maya. Bitbit na lang kag flower, Maya. Kaya't 1,000 kulay ng aakit. Anak na niya. Ay, ano. Idol, ay anak, dool. Di ka balong lipstick si mami. Dili iyang lips, oy. Ew. Uy, kampa. Napot na lagi dito. You're so Look, pretty. pretty. Ganitin niya. Tapos flying kiss ka, flying kiss. Again, natong Ayaw, i-touch siya yung lips, ayaw ha? ita siya lips ha. Like this lang. Oh, Butangin na siya talikod. crown, ate. Butangin na siya crown. Kaya siya corona lang gihapon. Thank you. Flying kiss. Flying kiss like this. But not touch. Do not touch your lips. No, cover your lips lang. Cover lip. Okay? Okay. Ano ha? Okay, Cover one. your- Smile sa, okay. smile. One. Ano sa? Like this. No. Like this. Okay. 1, 2, 1, 2, 3, 3, go. Kaya 1,000 kulay. Wala? Dili, wala ko sa tono. Wala ko sa tono. Kasi gani. Okay, Kaya, 1, 2. Okay, like this. okay, 1. Sige, ano na yan? Sige na si Lulu.
Kapulo good mag-watch Yeah, na. one, two, No, three. cover your lips. Cover. Cover up pa. Apa, anak. Anak lang, anak. Anak. Yeah, Okay, stay one, higher. 2, 3, go. Kaya't 1,000 kulay Like this. ng No, the flower. The flower, up a flower. Alam ha? 1, Sige, 2, 3. again. Sige, 1, 2, 3. Ano Go. sa- Follow kay mami ha. 1, Up 2, up ang hands. No. Ana. Smile, Ana, smile ana. sa. 1, Okay, 1, 2, 3. Kaya't 1,000 kulay ng I-front sa front. Again. Like this, Maya. I-front to sa mong face. Doon sa mong face. Smile po, Maya ha. Smile, Maya ha. Cover your face. Cover. Ana. Ana, Cover your ana, face. ha. Like that, ha. Okay, one more. Okay, 1, 2. So, mag-dress na taan natin, no? Dress na. Doon, na po yung nangakit kumakaway. Dress na na. Ay, dili. Ano naman taan na? Oh, man na. So, mag-dress na tayo after ni. 1, Okay, 1, 2. Uy! Ano naman yan? 1, 2. Cover your Okay, lips. cover your lips. Oh, don't touch. 1, 2, 3, go. Kaya't 1,000 kulay ng Dili ka ang flower. kulay. Again. Yun. Iana ang flower jud ha sa front ni mo. Front. No, front jud. Front mo face, Maya. Front sa mong face. Apa. Ana, Smile pa ana. ha. Yes! Ana ha, okay. 1, Okay. 2, 3. Mubo sa baba. Okay. Pikasan sa. 1, Pikasan. Yeah. Okay. Apa ang hands. Smile, No, smile. side. Like that. Smile, Maya. Smile. 1, 2, 3, go. Kaya't 1,000 kulay Ana. Okay, one more. Last one. Okay, 1, 1, 2, 3, go. Kaya't 1,000 kulay No. na aking... Ganay ka to. So, muna to transition sa ato sa bulak. Nagpula. Kasi ito, transition lang sa kumakaway. So, transition, gisundog man na to. 2, Pas ana 3, go! Piliin Smile. mo ang inang Pilipinas. Ay, ate. Ana gud siya. Ana. Tapos ana gud siya kay para murag ang paypay god kay dito mura appear ang paypay ba. Dito ang transition sa paypay. Tapos, Tapos Mo, ana ana. siya. Ana. Tapos Sa para kilid. para unya kay natay transition sa paypay pud murag nagunita nagasige. Pero i-close lang sa ang paypay. I-close na sa kuha na siya. kasi ana. Oh, dito ana. Di, Okay, Maya. 1. Ana sa Maya. Maya. Sino? 1, up. Kumakaway. 1, 2, 3, go. Piliin mo ng Pilipinas. Kapulo Hindi, ang like this. pintas ng pelas. Like Ana, Ana. okay. 1, ikon bito yung sa natin. 1, Okay. 2, Wait lang. 3. 1, 2, 3, go. Piliin mo ang inang Pilipinas. No, Baliktad. baliktad Dito dali ka. ka. Ana. Ana. One, Tapos smile sige, ha. again. Smile. 1, 2, 3, go. Piliin mo na. Again, one more. 1, 2, ano, after? 1, 2, 3, 3. Piliin mo ang inang Pilipinas. Kapulo ang Like kwintas ng pela. Katusas ka na, napaypay na. Like this ka, like this. Like this ka. Kaya dito mo ka naglas. Dali, ano. Masa tay, bukad na nako. Ganyan na siya. Ipaikuan na sa i-hold lang sa di. Hey, Eh, hold up. Listen to listen. like this, hold. Hold like this. Hold. Then like this. Okay. Oh, then diha na i-open ate. Dito na Okay, siya okay. i-open. Okay, sige, one one. more. Here. Like this. Ano Like yan? this. Ano yan? One. 1, tas dingi there. 1. Ay, tarong. Ayaw pagbakilid. Straight, straight. Nabakilid na ka sa video. Isbog pa, isbog. Niti. Anana. 1. 1, 2, 3. Like this, do this Ano one. yung ano? Like 1, this. 2, ay, smile sa. 1, 1, 2, 2, 3, smile, go. tas camera. Like this. Like this. Ana, then i-open ko dito. Okay? Tapos buhatag yapon to. I-again lang to. Kato, i-again lang to dito. Again. 1, 2, 3, go. Dili sa kata. 1, 1, 2, 3, go. Ay, biniti. Oo nga, uy. Biniti. Tas, Then paypayan Oh, ka alisa, kita alisa. karon para na alisa. natay. Ano sa, Tarong ba? dikit imo he sana. Ana. 1, 2, 3, Tas look go. dito. 1, 2, 3, go. Dili, imong body. Ana. Very good. Then- Ay, yan, dikit lang imo he. Ana. Again, one more. Okay. 1, 2, 3, go. Look to, look. Okay, good. Then paypay good ate. Then pag smile lang Smile, baby. smile. No, Look ay here. kanang ang paypay ate kay Ay. pakita. Look here ha. Ana. Okay. This is smile dre. Smile. Ana. Just tanaw dito. Na tanaw dire dito speak sa other side.
And then turn around. Turn around. Okay, good. Now, smile. Then bye-bye. Say bye-bye na. Bye. Like that. Always man ba nag-end na to ang kuan video. Bye. Okay, one more. One. Smile, Two. smile ha. Smile lang ha. Diri tanaw sa camera. 1, 2, 3. Go. Smile. Okay, tanaw dito. Okay, good. Tanaw sa other side. Okay, good. And then turn around. Turn around. And then smile. Then bye. Okay, nice. Okay, let's take